מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף כ"ט עמוד א'. לאמיר נעמען דף כ"ח עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, לא יאמר אדם לטבח שקול לי בדינר בשר. א מענטש קען נישט אריינגיין צו א בוטשער און זאגן, איך וויל האבן בשר, איך וויל האבן פלייש, פאר הונדערט פונט, פאר פופציג פונט. דאס קענסטו נישט מאכן. דאס הייסט הגם יום טוב מעג איך איינקויפן, אבער איך קען נישט איינקויפן אויף א וועג וואס איז עובדא דחול. און עובדא דחול איז מ'רעדט פון געלט, דאס קאסט כך וכך, דאס קאסט כך וכך. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, יום טוב קענסטו נישט זאגן פארן בוטשער, געב מיך please פלייש פאר פופציג פונט, געב מיך פלייש פאר הונדערט דאלער, דאס קען איך נישט מאכן. אבל שוחט ומחלק ביניהם. וואס יא? אז דער בוטשער וויל דא גיין שעכטן זיין גאנצע בהמה קען ער דאס מאכן, קען עס אויסטיילן צו די מענטשן, און אויפן זייט מוז ער האבן א צווייטע בהמה און ער גלייכט צו, אה, די שטיקל וואס דו האסט באקומען איז כאילו ווי די שטיקל אויף די בהמה, און נאך יום טוב וועט מען אויסרעכענען פונקטליך וויפיל האט דאס געקאסט. איי וועסטו פרעגן מען האט דאך שוין גערעדט פון דעם, מען האט שוין געהאט אזא דין אין די משנה, און אויף דעם דארף מען מחלק זיין אז אין די פריערדיגע משנה רעדט זיך אין א וועג פון האנדלען, וואס הייסט איך קום צום בוטשער איך וויל דא נעמען א גאנצע בהמה און האנדלען, איך וויל צאלן אזוי, ניין ער פארלאנגט מער ווייניגער מען האקט זיך מיטן פרייז, און דאס זאגט דאס פארשטיי איך זאגט מיר די משנה, דאס איז שוין ממש משא ומתן, דאס קענסטו נישט מאכן אויף יום טוב. איך וואלט אבער געמיינט אז איך קום אריין אין געשעפט ווי א נארמאלע רואיגע מענטש, געב מיך פלייש, וויפיל, יא איך וויל האבן פאר פופציג פונט, איך וויל האבן פאר הונדערט דאלער, וואלט איך געמיינט דאס מעג איך טון, קא משמע לן זאגט מיר די משנה ניין זאלסטו וויסן, די מינוט וואס דו הייבסט אן צו רעדן פון געלט, איז דאס א פראבלעם פון מקח וממכר, און דאס איז עובדא דחול מעג איך דאס נישט טון אויף יום טוב. פרעגט די גמרא היכי עביד, וואס למעשה זאל איך טון? מען האט שוין גערעדט פון אן עצה אויב דארף איך האבן האלב, קען איך זאגן האלב, לשליש, לרביע, דאס קען איך אלץ זאגן ווען איך וויל האבן עפעס א certain amount, אבער איך וויל האבן אביסל פלייש, איך דארף נישט האבן קיין האלב, איך דארף נישט האבן קיין פערטל, קיין דריטל, וואס קען איך דעמאלס טון? אויף דעם זאגט די גמרא, כי הא דבסורא אמרי תרתי ופלגא תרתי. אין סורא, די butchers אלע פלעגן אויפשניידן די פלייש אויף געוויסע size שטיקלעך, און יעדע שטיקל האט געהייסן תרתי, א שטיקל האט געהייסן א תרתי. קענסטו זאגן איך וויל האבן א תרתי, איך וויל האבן א גאנצע שטיקל פלייש, אדער פלגא תרתי, א האלבע שטיקל, אדער בנרש, אין די פלאץ נרש האט מען עס גערופן אביסל אנדערש, אמרי זיי פלעגן זאגן, חלקא ופלגא חלקא. כ'וויל האבן א חלקה, ס'הייסט די גאנצע שטיקל, פלגא חלקא, כ'וויל האבן א האלבע שטיקל, כ'וויל האבן א פערטל שטיקל. דאס הייסט די מינוט וואס דו קענסט רעדן פון שטיקלעך, אזוי איז אויך א וועג וואס דו קענסט מסביר זיין וואס דו ווילסט דא האבן. פומבדיתא אמרי, עיזיא, זיי האבן עס אנגערופן עיזיא, אדער פלגא עיזיא, בנהר פקוד, ובמתא מחסיא אמרי, ריבעא ופלגא ריבעא. דאס אלעס פארשידענע נעמען ווי זיי פלעגן עס רופן, און דער ווארט איז נאר, דיין פלאץ, קוק נאך ווי מען רופט א שטיקל פלייש, און אויף דעם קענסטו זאגן, ווילסט שוין א גאנצע? כ'וויל האבן א האלבע שטיקל פלייש, א פערטל שטיקל פלייש, אבער רעדן פון געלט, דאס איז די איסור, דאס מעג איך נישט טון אויף יום טוב. זאגט די הייליגע משנה, אומר אדם לחבירו מלא לי כלי זה אבל לא במידה. תנא קמא זאגט אונז אין די משנה, א מענטש קומט און ער וויל קויפן וויין, קומט אריין צו זיין חבר, זיין חבר פארקויפט וויין, און ער בעט אים קוק הער, איך דארף האבן וויין פאר יום טוב, איך בעט דיך געב מיך עפעס. איז נארמאל וואלט געווען, אין די וואכן, customers קומען אריין אין זיין געשעפט, קומט אריין מיט די אייגענע כלים, און זיי זאגן איך וויל האבן א ליטער, איך וויל האבן פינף, איך וויל האבן צען, דאס הייסט יעדער זאגט וויפיל ער וויל האבן, דער בעלעבאס האט דארטן א measuring cup, ער פילט עס אן, ער זעט וויפיל ער האט גענומען, גיסט עס אריין צו יענעמ'ס כלי, און לפי דעם טשארדזשט ער אים. יעצט דאס איז קלאר, גיין אפוועגן, גיין measure ן, וויפיל האב איך דיר דא געגעבן, א ליטער, צוויי, דריי, דאס איז אוודאי זאך וואס איך קען נישט טון אויף יום טוב. די שאלה איז נאר, נוצן אזא סארט כלי, קען איך זאגן פארן באלעבאס, איך וויל האבן יענע כלי, ווייסט די ליטער כלי, און דער באלעבאס קומט נעמט די כלי און פילט עס אן. יעצט אוודאי ער קען נישט גלייך פונקטליך מדייק זיין, ס'זאל ממש זיין א ליטער, ווייל אפ measure ן, דאס קען איך נישט טון אויף יום טוב. אבער די ווארט איז, איך קען נאך אלץ גיין זאגן פארן באלעבאס, זעסט יענע כלי וואס דו האסט דארטן, די measuring cup יענע וויל איך האבן. ניין איך וויל האבן די גרעסערע. און יענע בערך פילט דיך אן אויף אזא סארט אופן וואס ער ווייסט בערך וואס ער האט דיך געגעבן. אבל לא במידה. און מ'וועט שוין זען די גמרא וואס מיינט אבל לא במידה. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט ניין. אם היה כלי של מידה לא ימלאנו. רבי יהודה זאגט ס'נישטא אזא זאך גיין אנפילן א measuring cup. די measuring cups זענען געמאכט פאר מידות, זענען געמאכט אפצואוועגן, אפצושאצן זאכן, אז דו זאלסט פונקטליך וויסן וויפיל דו האסט דא אריינגעלייגט, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס איז א זאך וואס איך קען נישט טון אויף יום טוב, איז דאס אזוי ווי א מעשה חול, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס איז, דאס איז, דו פארקויפסט דא זאכן, פאר דעם זאלסטו וויסן א measuring cup דאס איז נישט א זאך וואס דו קענסט אנפילן אויף יום טוב, מען קען דאס בכלל נישט נוצן ווען מען וויל דא גיין אנפילן וויין. און רבי יהודה וויל ברענגען א מעשה פאר זיך, און א ראיה. מעשה באבא שאול בן בטנית, דער אבא שאול בן בטנית האט פארקויפט וויין, איז געווען א גרויסער תלמיד חכם, אבער דאך פארקויפט וויין, שהיה ממלא מידותיו מערב יום טוב. וואס ער האט געטון, זאגט רבי יהודה, ער האט דאך געוואוסט אז ס'איז דא א איסור, איך קען נישט גיין אנפילן די סארטן כלים אויף יום טוב, גיין איינפילן מעזשינג קאפס אויף יום טוב קען איך נישט טון, האט ער אלעס צוגעגרייט פון פאר יום טוב, ונותנו ללקוחות ביום טוב, און אזוי האט ער עס פארקויפט צו זיינע קאסטומערס אויף יום טוב. זאגט רבי יהודה, זעהסטו דאך פון דא, אבא שאול בן בטנית, ער אליינס האט נישט אויפגעפילט אויף יום טוב, האט אלעס געמאכט פון פארדעם, איז דאך א ראיה צו מיך, אז צו גיין נוצן מעזשינג קאפס אויף יום טוב, דאס איז אן איסור, פארדעם האט ער אלעס געמאכט פון פארדעם. קומט אבא שאול, דאס איז נישט אבא שאול בן בטנית, פשוט אבא שאול, אבא שאול אומר, אבא שאול זאגט, אה, די מעשה, ס'איז זייער פיין און וואויל, ער האט טאקע נישט גענוצט די מעזשינג קאפס אויף יום טוב, אבער נישט אזוי ווי דו האסט מסביר געווען ווייל מען טאר נישט, נאר אף במועד עושה כן, חול המועד האט ער אויך אזוי געטון. און דא איז דא צוויי גירסאות ווי איך לערן עס, אדער מפני ברירי המידות, אדער וויבאלד ער האט מורא געהאט אז יעדעס מאל ווען איך גיס אריין אין מיין מעזשינג קאפ, פון אויבן מאכט זיך אביסל שוים, עס מאכט זיך אביסל פאום פון אויבן. און וואס געשעט? מוז ער ווארטן ביז די שוים סעטלס, און שפעטער דארף ער נאך צולייגן נאך אביסל וויין. יעצט אויף יום טוב, היות ער איז דאך געווען א גרויסער חכם, מענטשן האבן געוואלט לערנען מיט אים, אסאך מענטשן האבן געהאט מער צייט אויף יום טוב, האט ער געדארפט זיין אין בית מדרש, האט נישט געהאט קיין צייט יעדעס מאל ווען א קאסטומער וויל האבן וויין, אים איינצוגיסן, ווארטן ביז די פאום סעטלס, און דעמאלטס צולייגן נאך אביסל וויין. האט ער אלעס צוגעגרייט פון פארדעם, און פארדעם האט ער געוואוסט אה, ס'איז לייכט, יעצט גייט שנעל, טשיק טשאק, קען ער סערוון איין קאסטומער נאכן צווייטן ווייל אלעס איז שוין גרייט אינעווייניג, מען דארף נישט מורא פונעם פאום, ער נארט קיינעם נישט אפ, ער געבט יעדעם וואס ער דארף צו האבן, זאל פונקטליך שטימען, און פארדעם האט ער דאס געמאכט, אבער דאס האט נישט קיין שום שייכות נישט צו מעג עס יא אנפילן אויף יום טוב, נישט אויפפילן אויף יום טוב, די פשוט די פראבלעם פון אים איז געווען אלס גזל, האט געוואלט מאכן זיכער יעדער באקומט פונקטליך, ווארטן קיין צייט אויף יום טוב האט ער נישט געהאט, האט ער עס פשוט געמאכט פון פארדעם אלעס זאל זיין גרייט. אדער אנדערע זאגן פשוט, אף במועד עושה כן, פשוט געוואלט לערנען. ער האט נישט געהאט קיין צייט דורכן יום טוב, אזוי מענטשן אזוי סאך מענטשן האבן געוואלט רעדן לערנען מיט אים, פשוט אלס לערנען, גארנישט וועגן די פאום, פשוט אלס לערנען, געוואלט זיין אין בית מדרש, האט ער פשוט צוגעגרייט אלעס פון די נאכט פארדעם. אבער על כל פנים זאגן זאגט אבא שאול, דאס וואס אבא שאול בן בטנית האט דא צוגעגרייט פון פאר יום טוב, דאס האט בכלל נישט קיין ראיה צו רבי יהודה, עס האט נישט מיט דעם, ס'איז א צווייטע זאך אינגאנצן. וחכמים אומרים, חכמים זאגן אויכעט, אף בחול עושה כן, אין די וואכן האט ער אויך אזוי געטון, ווען ער האט פארקויפט אויל, מפני מיצוי המידות. ער האט אייביג מורא געהאט, אויל איז אביסל קלעבעריג, סאו ווען ער גיסט עס אריין אין זיין מעזשערינג קאפ און שפעטער אין יענעם קאסטומער זיין כלי אריין, אין די מעזשערינג קאפ וועט בלייבן אביסל אויל שטעקן. עס האט ער נארמאל געווארט דארטן א לאנגע צייט ביז די אויל טראפט אראפ, און פארדעם האט ער דאס נישט געהאט קיין צייט, ער האט נישט געוואלט מענטשן זאלן מוזן ווארטן אזוי לאנג, איז פארדעם, אלס מיצוי המידות האט אפילו אין די וואכן האט ער אייביג צוגעגרייט פון פארדעם, ביינאכט האט ער שוין צוגעגרייט די געגרייטע זאכן, און אזוי האט ער געמאכט זיכער זאלסטו וויסן יעדער איינער באקומט פונקטליך די מעזשער וויפיל ער דארף האבן, קיינער זאל נישט ווערן אויסגענארט, און פארדעם דאס איז דא געווען די מעשה, אבער צו ברענגען א ראיה פון דא דאס האט גארנישט מיט דעם, ער האט פשוט זייער שטארק מדייק געווען, און פארדעם דאס איז אויך די עקספלענעישן פארוואס יום טוב האט אלעס צוגעגרייט פון פארדעם און נישט אויף יום טוב אליינס. זאגט די גמרא, אבל אבל לא במידה, מאי אבל לא במידה? די משנה האט אונז געזאגט חכמים זאגן, אומר אדם לחבירו מלא לי כלי זה, אבל לא במידה. לאמיר דא פארשטיין וואס לייגן דא חכמים צו אבל לא במידה. אמר רב יהודה אמר שמואל זאגט רב יהודה אמר שמואל אזוי, אבל לא בכלי המיוחד למידה. וואס חכמים זאגן איז אזוי, די קאסטומער וואס קומט אריין צום וויין געשעפט קען זאגן פאר אים קוק אהער, זעסט די כלי דארט אויבן, די ליטער כלי, יענץ וויל איך האבן. יעצט חס ושלום מען דערמאנט נישט קיין ווארט פון די ליטער, ווייל מען האט געזאגט מען מעג נישט דערמאנען קיין מעזשערמענטס, סאו ער קען נישט זאגן די ליטער כלי, דאס קען ער נישט זאגן, אבער זעסט יענע כלי, יענע כלי וויל איך האבן. זאגט ער אבער אבל לא בכלי המיוחד למידה, די כלי מוז זיין א כלי וואס איך נוץ נישט דורכן יאר. דאס הייסט, אבל כלי העומד למידה ימלאנו. די כלי וואס איך האב דא אלס ספעיר, איך האב אסאך מעזשערינג קאפס, יעצט איך נוץ א' ב' ג', למעשה איך האב נאך אויפן זייט ספעיר, אין קעיס טאמער איינס צוברעכט זיך, גיי איך ברענגען פון מיין סטארעדזש, וועל איך ארויסנעמען נאך א מעזשערינג קאפ, איך וועל עס אריינלייגן אין מיין געשעפט. און אויף דעם זאגן חכמים, גיין נוצן די נארמאלע מעזשערינג קאפ וואס איך נוץ א גאנץ יאר, דאס מעגסטו נישט טון, ווייל דאס איז שוין ממש כדרך מקח וממכר וואס דו מאכסט א גאנץ יאר, און אפילו דו גייסט נישט דערמאנען די נאמבער, אבער למעשה נוצטו די קאפ און דאס איז א פראבלעם. וואס דו מוזט נוצן איז די מעזשערינג קאפ וואס דו האסט פשוט א ספעיר אויפן זייט, און די קען איך זאגן אה זעסט די ספעיר מעזשערינג קאפ, אזוי וויל איך זאלסטו אנפילן מיין וויין. און אויף דעם ואתא רבי יהודה למימר, און אויף דעם זאגט רבי יהודה ניין זאלסטו וויסן אפילו כלי העומד למידה, אפילו א כלי וואס איז א מעזשערינג קאפ וואס איז נאר דא א ספעיר דא. איך גיי עס קיינמאל נישט נוצן, דערווייל האב איך עס נאכנישט גענוצט. יא, קען זיין איין טאג וועל איך עס נוצן, אבער דערווייל האב איך עס נישט גענוצט. נאכאלץ לא ימלאנו זאלסטו וויסן פון דעם מעגסטו אויך נישט גיין אנפילן. דאס הייסט האבן דא א מחלוקת אין די משנה צווישן רבי יהודה מיט חכמים אויף ווי ווייט איז געגאנגען די גזירה, אויף ווי ווייט טאר איך נישט רעדן. טאר איך נישט רעדן נאר זאגן חכמים נאר פון זאכן וואס דו נוצט א גאנצע צייט, די מעזשערינג קאפס וואס דו האסט דא א גאנצע יאר, פון זיי מעג איך נישט נוצן, דאס איז דאס איז א זאך וואס דו נוצט א גאנץ יאר, דאס זעט שוין אויס ווי מקח וממכר אבער ספעיר וואנס, אויף דאס קען איך יא פוינטן, איך קען זאגן אויף ווי דאס וויל איך האבן, און רבי זאגט ניין אפילו ווי דאס קען איך אויך נישט האבן. און אויף דעם זאגט די גמרא אלמא גבי שמחת יום טוב רבי יהודה לחומרא ורבנן לקולא. זעה איך דאס הייסט אז ווען ס'קומט צו שמחת יום טוב, חכמים זענען די מער מקילים, זיי זאגן יא די ספעיר וואנס קענסטו נוצן, און רבי יהודה זאגט ניין אפילו די ספעיר וואנס קענסטו אויך נישט נוצן, דאס הייסט ווער איז דא מער מחמיר רבי יהודה? און אויף דעם פרעגט די גמרא, והא איפכא שמעינן להו, מיר ווייסן דאך זאגן פונקט פארקערט ווען ס'קומט צו שמחת יום טוב. דתנן רבי יהודה אומר רבי יהודה האט אונז געזאגט, שוקל אדם בשר כנגד הכלי או כנגד הקיפוץ, איך דארף דא אפשאצן, איך דארף דא אפוועגן מיין פלייש, ווי קען איך עס מאכן? האט ער געזאגט לייג ארויף א כלי אויפן וואגשאל, לייג ארויף א מעסער אויפן וואגשאל, יא די שטיינדלעך וואס איך נוץ נארמאל צו אפוועגן דאס מעג איך נישט, אבער לייגן סתם עפעס א כלי מעג איך לייגן, אדער מיין האק מעסער, מעגסטו ארויף לייגן. וחכמים אומרים, אין משגיחין בכף מאזניים כלל כל עיקר, חכמים זאגן ניין מען קען בכלל נישט נוצן א וואגשאל. זעה איך דאך ווער איז דא די מחמיר, חכמים זענען מחמיר און רבי יהודה איז די מיקל. אלמא רבי יהודה לקולא ורבנן לחומרא. און אויב אזוי פרעג איך דיר, קשיא דרבי יהודה אדרבי יהודה, לכאו' איז עס א סתירה אין רבי יהודה, ווייל ביי די וואגשאל איז די מיקל זאגט יא קענסט נוצן, יא ווילאנג נוצט נישט די נארמאלע שטיינדלעך, נוצט א כלי אדער די האק מעסער פיין ביסטו אקעי. מה שאין כן דא ביי די מעזשערינג קאפ זאגט ער ניין ניין גארנישט קענסט נישט נוצן. לכאורה קשיא דרבי יהודה אדרבי יהודה, און אויך קשיא דרבנן אדרבנן, לכאורה איז א סתירה אין רבנן אדרבנן אויך, ווייל איך זעה ביי די כלי מדידה זאגן רבנן יא, ווילאנג ס'נישט די ריכטיגע וואס דו נוצט א גאנץ יאר, קענסט עס נוצן, און דא ביי די וואגשאל זאגן זיי ניין קענסט גארנישט נוצן. און אויף דעם זאגט די גמרא דרבי יהודה אדרבי יהודה לא קשיא, התם בשאינו עומד למידה, זאגט ער דארטן, ווען איך לאז דיר נוצן א כלי, אדער איך לאז דיר נוצן א האק מעסער, זיי זענען דאך בכלל נישט געמאכט אויף אפצומעסן, זיי זענען נישט געמאכט צו אפצווועגן, און אויב אזוי איז דאס ממש א שינוי אויב אזוי קענסטו דאס נוצן. מה שאין כן הכא בעומד למידה. דא אבער טענה'ט רבי יהודה, די ספעיר כלי מדידה וואס דו האסט, למעשה שטייען זיי דא אויף צו גיין אפ עס צו נוצן איין טאג, ווען די ערשטע ריכטיגע האט זיך צוברעכן עסטו ארויסנעמען דאס, דאס איז ממש געמאכט געווארן אויף צו גיין אפמעזשען, א זאך וואס איז געמאכט געווארן צו אפמעסן, דאס מעג איך נישט נוצן, ס'זעט אויס ווי א מעשה חול, איי עס איז נישט די וואס מ'נוצט יעצט, גייט מיר נישט אן, דאס איז למעשה א מעזשערינג קאפ, זעט עס אויס ווי מעשה חול, פארדעם איז דאס אסור. און פארקערט אויך, דרבנן אדרבנן נמי לא קשיא, התם קעביד כדעבדינן בחול, רבנן טענה'ט, ביסט גערעכט טאקע א האק מעסער אדער לייגן א כלי אויפן וואגשאל איז נישט די נארמאלע וועג, ווייל נארמאל וואלט איך געלייגט די שטיינדלעך וואס האבן weights אין זיך און איך וואלט דאס ארויפגעלייגט אויפן וואגשאל, אבער אין די פאל וואס דו טרעפסט נישט די weights, עסטו דאך נוצן אן האק מעסער, עסטו נוצן עפעס א אנדערע כלי. אויב אזוי איז דאס די נארמאלע וועג אויכעט, און אויב אזוי קען איך עס נישט נוצן. מה שאין כן הכא לא קעביד כדעבדינן בחול, מה שאין כן דא, די כלי איז א כלי וואס דו האסט קיינמאל נישט גענוצט. אז ס'איז א כלי וואס דו האסט קיינמאל נישט גענוצט, איז דאס נישט קיין מעשה דחול, אין די מינוט איז דאס ווי א נארמאלע כלי וואס דו פשוט שלעפסט ארויס פון שאפע. יא ס'איז טאקע א מעזשערינג קאפ, אבער איך האב עס קיינמאל נישט גענוצט אלס מעזשערינג קאפ, האט עס נאכנישט קיין דין פון מעזשערינג קאפ, האט א דין ווי א נארמאלע כלי, פאר דעם זאלסטו וויסן, קענסטו גיין נוצן דאס, און גיין נוצן אזא כלי, זאגן אה, ווי דאס וועל איך אנפילן, געב מיר וויין אזוי ווי די כלי. רבא אמר, רבא קומט מיט א צווייטן הסבר. רבא זאגט מיר, די מחלוקת צווישן חכמים מיט רבי יהודה איז נישט אין די כלי, צו די כלים מוז זיין אינגאנצן ניי אדער אפילו א גאנץ נייע כלי וועט אויך נישט העלפן, נישט דאס איז דא די שמועס. רבא אמר, רבא זאגט, מאי אבל לא במידה, דו ווייסט וואס חכמים זאגן אבל לא במידה? זאגט ער שלא יזכיר לו שם מידה, ער זאל בכלל נישט דערמאנען דאס ווארט, דאס ווארט מידה קען ער בכלל נישט דערמאנען, דאס הייסט דו קענסט נישט רעדן קיין ווארט, איך וויל האבן א ליטער, איך וויל האבן צוויי ליטערס, רעד נישט פון קיין ווערטער וויפיל דו ווילסט האבן. דאס הייסט, איך קען נעמען מעזשערינג קאפס, אלט, ניי, וואס דו נוצט יא גאנץ וואס נוצט, דאס גייט מיר נישט אן. די ווארט וואס איך וויל דיר נאר זאגן איז, רעד נישט פון קיין numbers, רעד נישט איך וויל האבן א ליטער 15, פון דעם קענסטו נישט רעדן. אבער וועלכע כלי מדידה דו גייסט נוצן, וועסט נוצן ווי די וואס איז א נייע, וועסט נוצן די וואס איז די אלטע, דאס מאכט נישט אויס. אבל כלי המיוחד למידה, ימלאנו, דאס קענסטו געזונטהייט אנפילן. ואתא רבי יהודה למימר, און אויף דעם זאגט רבי יהודה ניין זאלסטו וויסן, כלי המיוחד למידה לא ימלאנו. א כלי וואס איז געמאכט געווארן למידה, די מינוט וואס דאס איז א מעזשערינג קאפ, קען איך עס נישט נוצן. דאס הייסט, ס'גייט מיר נישט אן אוודאי רעדן קענסט נישט רעדן. אבער אפילו דו רעדסט נישט וואלטסטו געמיינט אה איך קען סתם נוצן עפעס א measuring cup? אויף דעם זאג איך דיר ניין, די מינוט ס'איז א measuring cup איז עס אסור. און אויף דעם איז שוין דא א קלער, איז דאס נאר אסור יעצט די מינוט ס'איז א נייע? דאס הייסט די וואס sorry די וואס איך נוץ א גאנץ יאר? אדער אפילו א נייע אויכעט? און די מאירי וויל זאגן אז די וואס איז א נייע אפשר קען איך יא לפי רבי יהודה. אבער על כל פנים טענה'ט רבי יהודה, גיי נוצן א measuring cup, דאס קען איך נישט נוצן. אויף דעם פרעגט די גמרא נאכמאל די זעלבע קשיא, אלמא גבי שמחת יום טוב רבי יהודה לחומרא ורבנן לקולא, זעה איך דאך אז שמחת יום טוב רבי יהודה איז מחמיר זאגט no measuring cups, און תנא קמא, חכמים זיי זענען מיקל זאגן יא געזונטהייט ווילאנג דו רעדסט נישט, זעה איך זיי זענען מקילים. אויף דעם פרעג איך דיר והא איפכא שמעינן להו, אונז ווייסן דאך צו זאגן פארקערט, דתנן רבי יהודה אומר שוקל אדם בשר כנגד הכלי כנגד הקיפוד, רבי יהודה זאגט מיר, אה קענסט ארויף לייגן סתם עפעס א כלי, קענסט ארויף לייגן דיין האק מעסער און זאלסטו אפוועגן דיין פלייש. וחכמים אומרים אין משגיחין מקב מאזניים כל עיקר, רבנן זאגן ניין ניין ניין, נישט נוצן א measuring, קענסט בכלל נישט נוצן קיין וואגשאהל, קענסט גארנישט טון. אלמא רבי יהודה לקולא ורבנן לחומרא. און אויב אזוי לכאורה קשיא דרבי יהודה אדרבי יהודה, האב איך דא א סתירה רבי יהודה אדרבי יהודה. פון איין זייט זעה איך רבי יהודה ווען ס'קומט צו אפוועגן זאגט ער אה געזונטהייט קענסט גיין אפוועגן, יא מאך א שינוי לייג א כלי לייג א קיפוד, אבער קענסט עס נוצן, שמחת יום טוב. מה שאין כן דא זאגט ער, א measuring cup? ניין ניין קענסט עס נישט נוצן. און אויך קשיא דרבנן אדרבנן. פון איין זייט זעה איך רבנן זאגן מיר, אה measuring cup געזונטהייט קענסטו נוצן, א וואגשאל? אה ניין דאס קענסטו נישט נוצן, לכאורה איז דאך א סתירה דרבנן אדרבנן אויך. און אויף דעם ענטפערט די גמרא דרבי יהודה אדרבי יהודה לא קשיא, התם בשאינו מיוחד למידה, דארטן רעדט זיך עס אז ס'איז אינו מיוחד למידה, דאס הייסט די כלי קיפוד, די מעסער וואס איך לייג ארויף אויף מיין וואגשאל, די כלי וואס איך לייג אויף מיין וואגשאל, דאס איז נישט געמאכט פאר דעם, ס'איז א מעסער, ס'איז א כלי, okay, נוץ איך דאס ווייל איך האב נישט עפעס בעסערס, אבער דאס איז אוודאי נישט די נארמאלע וועג, און פאר דעם בין איך די מתיר, דאס זעט נישט אויס ווי מקח וממכר. מה שאין כן הכא מיוחד למידה, מה שאין כן טענה'ט רבי יהודה, דער measuring cup, דאס איז געמאכט געווארן צו אפשאצן, דאס איז געמאכט געווארן צו אפמעסן, און אויב אזוי אוודאי קענסטו נישט נוצן, ווייל דאס איז מקח וממכר, אויב אזוי איז עס א מעשה חול, פאר דעם קען איך עס נישט טון. דרבנן אדרבנן נמי לא קשיא, התם קעביד כדעבדינן בחול, תנא רבנן, ביסט גערעכט טאקע נארמאל וואלט איך גענוצט א וואגשאהל מיט שטיינדעלעך אויף דעם, אבער למעשה דו ווייסט זייער גוט אז דו קענסט זיי נישט טרעפן, עסטו נוצן א מעסער, עסטו נוצן א צווייטע כלי, איז דאס אויך נארמאל, אויב אזוי איז דאס מקח וממכר. מה שאין כן הכא לא קעביד כדעבדינן בחול, דא מאכט זיך נישט עובדא דחול. פארוואס דעבדי איניש דמקוי חמרא במנא דחילא ושתי, ס'איז גאנץ נארמאל אז א מענטש זאל גיין סתם נעמען די גלאז, פשוט האלטן אינעווייניג אינעם measuring cup זאל ער גיין טרינקען מיט דעם אויכעט. דאס הייסט די measuring cup מיינט נישט דווקא אז איך וויל קומען אפמעסן דא. און פאר דעם טענה'ט די רבנן, וויבאלד דאס קען זיין א גלאז אויך פונקט אזוי פשוט צו טרינקען וויין, וואס נארמאל מענטשן געבן פשוט איינעם פארן חבר, דעבדי אינשי, ס'איז נארמאל פאר מענטשן דמקוי חמרא זאלן פשוט סערווירן די וויין במנא דחילא אין אזא סארט קעזש סארט measuring cup ושתי מענטשן זאלן טרינקען דערפון, קוק איך דאס אן ווי א נארמאלע גלאז, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, קען איך גיין נוצן, קען איך זאגן אה ווי יענע כלי וויל איך עס האבן, איי עס א measuring cup, און ער וועט אריינלייגן אין דעם, זאגן רבנן נישט קיין שום פראבלעם, ווייל מ'קען פונקט אזוי גוט טרינקען אין דעם, און מענטשן טאקע טרינקען אין דעם.